So we have the top three guys, but one more. Hop! Stay in it! Put! Hop up! Hop up! Thumbs up! Oh. Тамаша, секіру көрсетіп отырмызге. Мүмкін дәл қазір көшбасшы атануы мүмкін, бірақ біз Мария екеміз оның ұпайын әлі күтіп отырмыз. Ага! Ага! Ух ты! 18.65 Пирмин Вернер күміс жүлдегері атанып отыр, достар.